Тужъяно, визьмо, котькуд юанэ аслаз малпанэныз, соин ӵош мунъяськисьтэм. Туннэ куноелэн быгатонлыкъёсыз но синмаськымон сямыз сярысь туж трос верано луэ. Но шонергес луоз, дыр, ачиз вераз ке. Туж оскем потэ вералоз шуыса. Малы ке шуоно, ачиз сярысь та адями вераськыны чик но уг яраты кадь потэ. Туннэ куное Наталья Кондратьева. Ӟечбуресь, Наталья Владимировна. Ӟечбуресь. Вот, Наталья Владимировна, ку со вал Наташа, тодэ ни вал-а со профессор луоз шуыса? Зэмзэ вераса, соку зэм ик уг тодӥськы вал. Но мон шуысал, со должносте вуон, со быдэс милям институтмылэн бадӟым ужез, малы ке шуоно, мон аслэсьтым докторской диссертациме гожтӥ Финляндиын, отын луонлыкъёс но тросгес вал, отын вал книгаос но, библиотека но туж узыр. Со сяна, мынам быдэс финн-угор кафедрае но, быдэс институтэ но нимысьтыз юрттэт сётӥз мыным шуысал, мон угось защита дыръя но котькудӥз юрттӥськиз, кызьы ке но пыриськиз мынам улонам, соин ик со быдэс милям институтмылэн ужез шуысал мон. Сое мон одӥгнам но кызьы ай вормысал кадь потэ. Пичи дыръяды-то кин луыны малпаськоды вал? Мон трос со сярысь ӧй малпаськы, малы ке шуоно, мыным кельшо вал пӧртэм предметъёс, соин ик арлы быдэ туж трос олимпиадаосы монэ келяло вал, шуом, информатика, физикаысен кутскыса, математикаозь но географиозь. Вань предметъёс мыным туж капчиен сётӥськылӥзы, но тазьы учконо ке, мыным анай-атайёсы куке дэмлазы вал врач луыны, вот созэ мон точно тодӥсько вал, врач мынам ноку луэме уг поты, малы ке шуоно, со, ну, мукет удыс. Мон яратӥсько кӧня ке лул сюлэмен малпаськыны тросгес, а отын кулэ хирурглы вандылыны, пинь эмъясьлы нош ик вандылыны, мыным котьку йӧтэ со, мукет адямилы котьку но вӧсь шуыса. Валасько ке но, со трос пайда вае бурмытэ но шуыса, но соиз удыс мон понна воксё матын ӧй вал. Шонер валасько, Наталья Владимировна пичи дыръяз, вообще школаез быдтыкуз, зарни медален школазэ йылпумъяз. Мон йылпумъяяз весь медален, малы ке шуоно, со вакытэ зарни медаль басьтон понна кулэ вал ужъёсты келяны мукет каръёсы, но мыным вазиськизы вал, тон пумит уд лу-а, ми тонэ зарни медальлы ум дэмлалэ, азвесь медальлы. Мыным пӧртэмлыкез ӧй вал, туннэ нуналэ но мыным, шуом, кыӵе ке орденъёс, наградаос, со нимысьтыз со борды кыстӥськон ӧвӧл, со огшоры вань ке вань, ӧвӧл ке тоже ярам. Наталья Владимировна, а малы филология, малы, мон уг тодӥськы, философия ӧвӧл, малы психология ӧвӧл, вераськемдэс кылзыса? Но мыным потэ, мон 11-тӥ классозь малпасько вал одно ик пыро географической институт факультетэ, малы ке шуоно, отын мынам трос вормонъёсы но вал, мынам туж ӟеч дышетӥсе но вал, Клара Степановна Перцева, со одӥгез валтӥсь географ, со вакытэ вал быдэс Удмурт Элькунамы но. И со кыӵе ке но мылкыд пыӵатӥз та дунне шоры учконэз паськытатыны-а, мар-а шуод. Но со вакытэ ик милям школаямы лыктӥз выль дышетӥсь, кудӥз удмурт кылэз но литератураез дышетэ вал, Людмила Михайловна Маркова, и со нош ик мукет синмын учкыны дышетӥз удмурт кыл шоры но, литература кыл шоры но. Соин ик мынам вал котьку но кык малпанэ, соязы яке таязы мыныны, но берпуметӥ минутъёсаз, малы ке но ачиз киы кыскиз-а, йыры кыскиз-а, мон гожтӥ заявление удмурт факультетэ, и нимысьтыз солы дасяськи, малы ке шуоно, вот мылысь-кыдысь потэ вал мынам отчы пыреме. Со луиз шӧдтэк шорысь угось, шуом, 10-тӥ, 11-тӥ классозь мон ноку та ласянь ӧй малпаськылы, но кызьы шуисько, туннэ нуналэ мон чик но уг жаляськы, малы ке шуоно, вот география со герӟаськемын тоже сюрес вылэн, пӧртэм путешествиосын, пӧртэм континентъёсын, но филолог луыса, со мыным эшшо но тросгес, паськытгес луонлыкъёс усьтэ пӧртэм кунъёсы но вуылыны, конференциос пыртӥ но. Туннэ нуналэ асьмелэн академическая мобильность паськыт вӧлмемын, соин ик адямилэн мылкыдыз вань ке, со шедьтыны быгатэ пӧртэм стипендиос но тодматскыны пӧртэм кунъёсын. Соин ик вот мынам хоббие география, со таяз ужам но мынам туж мылысь-кыдысь азинтӥськемын шуысал. Мон одӥгзэ уг валаськы, кызьы тунсыко луыны быгатэ кыӵе ке но, мон уг тодӥськы, нимкылъёслэн категориоссы, шуом. Мар отын, кызьы кыӵе ке но бадӟым уж гожтыны луэ та темая. Вот мон сое йырам уг тэрысал мынам. Студент дыръям мон гожъясько вал аслэсьтым курсовой ужъёсме но диплом ужъёсме удмурт литературая, со мыным туж кельше вал. Но мыным потэ вал, кыл со сыӵе мӧзмыт, но собере улон вуттӥз озьы, мон пыри кылъя аспирантурае, мынам дышетӥсе луиз Валерий Кельмакович Кельмаков, и куке мон стажироваться кариськи, шуом, Финляндиын, Турку университетын, отысен мон эшшо но пайми, со кылэз дышетыкум но, кыллэсь узырлыксэ валан понна, наверно, мукет синмын со шоры учконо. Угось котькыӵе кылын вань аслаз чеберлыкез. Вот асьмеос шуиськомы но, ноку ум малпаське, ну, шуом, шашы кадь, асьмеос шуиськомы бадяр кадь веськрес, кызьпу кадь чебер. Нош мынӥмы ке Японие, отын шуозы, шуом, чибиньёслэн скелетсы выллем векчи. То есть котькудӥз кыл ас пушказ ватэ сыӵе чеберлыксэ, куке нуналмысь нуналэ асьмеос кутӥськомы со кылэз, валамон ни, со шоры саклыкмес но ум висъяське. Нош куке ӵошатыны кутскиськомы пӧртэм кылъёсты, соку ини со ас кылыд шоры мукет паласен учкыны кутскиськод, и соку валаськод солэсь мур-мур чеберлыксэ. Кыл со возьматэ асьмелэсь пуш психологимес но, со возьматэ асьмелэсь, может быть, дӥсьтӥсьтэмгес луэммес но. Озьыен, вот кылын ватӥськемын ваньмыз со, кема аръёс ӵоже асьмелэн азинскон сюресмы но, солэн историез но, соин ик сое туж тунсыко эскерыны, вот та синмын учконо ке. Кельмаков сярысь вераськимы ни, кутскимы ни вераськыны. Кельмаков доры но сюремды, Кельмаковен ужамды, со тӥлесьтыд визьдэс но и сямдэс но возьматэ дыр. Кельмаковлэсь ведь туж тросэз кышкало. Мон шуысал, мон узыр адями, малы ке шуоно, мынам вот вордӥськем дырысеным туннэ нуналозь вань зэмос туж ӟеч дышетӥсьёсы. Но Валерий Кельмакович монэ дышетӥз дыр туж пунктуальной, принципиальной луонлы, со сяна со дышетӥз вот текст шоры туж логически малпаськыса учкыны. Одӥг пол но бӧрдэмды ӧй вал Кельмаковен пумиськемды бере. Кельмаковлэн керетэмез бере. Но со, мон шуысал, мыным потэ, нырысетӥ пумиськонмы милям аспӧртэмлыкогес ортчиз, но собере ми валам, со но валаз, монэн ужаны уг лу керетыса, мыным кулэ сыӵе демократическое отношениез, мон шуысал, малы ке шуоно, дипломме мон гожъяй Виктор Леонидович Шибановлы, со тодмо поэт, и со мыным луонлык сётӥз как раз ас малпанъёсты шара вераны, сое возьматыны озьы, кызьы тон ачид малпаськод, и соин ик вот собере милям со кусыпъёсмы но Валерий Кельмаковичен луизы, мон шуысал, туж доверительной, и соин ик али но, куке мынам кыӵе ке юанъёсы вань, сюлэмшугъяськонъёсы вань, конечно же, мон солы вазиськисько котьку, и самой секыт ужпумъёсты лэсьтоно ке, одно ик мон соин кенешисько но солэсь юрттэт курисько, и та ласянь но пусъеме потэ, кылсярысь, берло, кылем арын, солы луыса потӥз Иван Васильевичлэн лексикологияя ужез, кудзэ, ну, Иван Васильевич Тараканов дася вал, но со сое поттыса ӧз вутты, но котьку но наукаын вань сыӵе традиция, дышетскисьёс кулэ йылпумъяны дышетӥсьлэсь кутскем-мытэм ужзэ, озьы, шуом, кылсярысь, Юрий Вихманлэсь ас вакытаз словарьёссэ Финляндиын поттӥз Микко Корхонен, шуом, Бернат Мункачилэсь Даниэль Рафаэль Фокош Фукс, и мынам вал со туж бадӟым сюлмаськонэ, Иван Васильевичлэн книгаез одно ик мед потоз лыдӟисьёс доры шуыса. И мон ачим лексикологиен мур специалист ӧвӧл бере, конечно, мон вазиськи Валерий Кельмаковичлы, и мон туж бадӟым тау шуисько солы, та ужез ми соин ӵош вормимы шуыса, и табере со книга вань. Тӥ зэмос туж ватэм личность, шуом, тӥ сярысь нокыӵе ивор но нокытысь но басьтыны уг луы. Сузэр-вынъёсты маин выро, вань-а соос? Яке тӥ огнады яратоно ныл? Зэмзэ вераса, бен, мон публичной луыны уг тыршиськы та улонын, малы ке шуоно, мынам чыжы-выжыосылэн со асьсэлэн улонзы, и мынам, шуом, кыӵе ке но ужъёсы соос вылэ медаз шӧдӥське, но мон шуисько, мон туж узыр соин но туж шудо, мынам вань апае, со кык арыслы но ӝынылы мынэсьтым бадӟымгес, со ик монэ ас вакытаз пичи дырысеным лыдӟиськыны но дышетӥз, и, шуом, трос марзэ ми соин ӟечсэ лэсьтӥмы ӵошен, и мынам вань выны, кудӥз мынэсьтым укмыс ареслы пичигес, со али ужа технической удысъя, направлениея, Но быдтӥз милесьтым ик институтмес, соин ик ми соин тоже ог-огмес туж валаськомы, и мон туж шумпотӥсько, мынам вань апае но, вань выны но шуыса. Малы ке шуоно, ми туж, ну, эшлыко улӥськом, шуисько мон. Шуом, кыӵе ке шуг-секытъёс кылдо ке, мон одно ик бертӥсько Пичи Пургала. Отын мынам зэмос рай. Мыным номыр карыны отын кулэ ӧвӧл, мынам отын, мыным, мон понна нимысьтыз эсто мунчо, и мон шутэтскисько мугорыным но, мон шутэтскисько кыӵе ке но пуш ласянь но. А выны котьку но мон бордын, ну, кыӵе ке мон солы вазиськисько, со котьку но мыным юрттэ компьютерен ужан ласянь, шуом, мае ке мон тӥясько, соку ик со мыным дась юрттыны. Мон уг тодӥськы, яра уг-а та юанэ сётыны, ну, кин ке но вераз, тӥ вазиськиды анай-атайдэс шуыса. Но та улонын коть мар луэ, туннэ вакытэ асьмелэн рак зӥбе, и со герӟаськемын дыр экологиен но, ну, со одӥгез туннэ нуналэ валтӥсь висён. Кыкназ но, мар-а? Бен. Соин. Но со улон. Котькинлы кылдэмын аслаз сюресэз, аслаз, шуом, дырыз, кӧня солы висъямын та улонын. Тӥ озьы вераны быгатӥськоды, малы ке шуоно, дыр ортчиз ни. Секыт ук ведь сое валаны пушкын, сюлмын, йырын. Но со зэмзэ вераса секыт, но адями мургес малпаськыны кулэ, соин ик асьмеос кулэ кужмо луыны та улонын. Наталья Владимировна сярысь верась 10 кылъёс. Кыӵе со? Ну, мон малпасько, со луоз ӟуч но, финн но, удмурт но кылын, малы ке шуоно, вот котьку 10 кылын, кылъёсты эскерисько бере, вань сыӵе кылъёс, кудъёсыз мукет кылын вераны уг луы. Наверно, нырысетӥез со ӟуч кылын луоз ранимый. Малы ке шуоно, котькуд, шуом, кырыж учкемез, шуг верамез мон туж, ну, вӧсен кутӥсько. Со зэмзэ вераса умойтэм палэ. Кыкетӥез, наверное, кылэз сётӥськод ке, одно ик быдэстоно. Со мынам улон принципе. Куинетӥез, со, наверно, сису, шуо финнъёс. Со сыӵе кыл, кудӥз удмурт кылэ, ӟуч кылэ со берыктӥськысал примерно упорной шуыса, но удмурт кылын йылаз-пумаз вуттӥсь шуыса, мар-а, но одӥг кылын со ӧвӧл, соин финн кылын верай. То есть мытэм ужез, кылэз сётӥськод ке, одно ик быдтыны кулэ. И кыӵе секыт-а со, ӧвӧл-а, сое кулэ лэсьтыны, если со лэсьтоно луэмын луыны кулэ ке. Куинетӥез, наверно, ну, тыршисько луыны справедливой, кызьы пӧрме, созэ мон уг тодӥськы, созэ дышетскисьёс но студентъёс мед малпалозы. Мукетыз, котьку лыдӟиськыны яратӥсь. Мон уг шу, лыдӟисько мон кыӵе ке но списокъя, мон уг шу, мон лыдӟисько кыӵе ке но дэмланъёсъя. Вот мынам ӵемысь вань яратоно авторъёсыз, мон соосты куд-ог дыръя выльысен лыдӟисько, но куд-ог дыръя просто вот мар усьтӥське, кыӵе ке поисковой кыл сётыса, собере соя ик утчасько. Кылсярысь, вот берпуметӥ книга мынам, одӥгез, кудӥз сюлэмам кылемез, со «Повелитель мух», и мон сое нош ик малпасько перечитывать карыны одно ик матысь дыре. Но ведь сое шедьтӥ. Мукетъёссэ шуггес ни. Но мыным потэ, кӧня ке авантюрист. Малы ке шуоно, мон яратӥсько трос выльзэ тодыны, и, шуом, шӧдтэк шорысь озьы мон Сколковоысь курсъёсы но вуи, соин ик соиз точно вань. Эшъёсты дунъясь шуысал, мон лыдъясько, что та дуннеын самой дуно узырлык со дыр но эшъёс. И соос куспазы туж юн герӟаськемын. Соин ик мон туж шумпотӥсько, мон котырын зэмзэ но сыӵе ӟеч эшъёсы вань, кудъёсызлы луэ жингыртыны уйшоре но шуыны: «А тон быгатысал-а мон доры али лыктыны?» Со шуоз: «Бен, быгатысал». То есть со зэмос узырлык. А со сяна, но мон шуысал, кӧня ке азьтэм гурт улонын. Угось мыным туж шуг ӵукна, например, султыса пӧзьтыны ӝук но собере кыӵе ке сиён пӧраны, со мыным туж кыдёкын, зэмзэ вераса. А со сяна, наверное, толерантной. Мон малпасько, та улонын котьку но луозы трос-трос малпанъёс, и тынад задачаед сое валаны, мукет адямилэн синмыныз учкыны дышыны, но берпуметӥез, может быть, дунъясь. То есть, кызьы сое валаны, мон туж яратӥсько умой произведениосты, мон туж яратӥсько умой адямиосын кенешыны, то есть мон дунъясько котькуд минутэз, кудзэ адямиос тыныд сӥзё, и мон дунъясько котькуд интыез, кытчы мон ветлӥ. Соин ик вот мон уг луы яратӥсько аслэсьтым улонме, аслэсьтым котырысь матысь адямиосме. Идеальной семьяды и идеальной Наталья Владимировна, озьы кадь уг поты-а? Ой, мон чик идеальной ӧвӧл, тӥ мар. Идеальной адями со котьку но кыӵе ке но цельёсыз вань, солэн котьку но кыӵе ке но сюресэз вань, малпамын азьлань, мар со карыны кулэ. Мынам тросэз потэ эмоциослэсь. Вот мон басьтӥськисько нырысь ик со уж борды, кудӥз мыным кельше. Мон ноку но уг басьтӥськы со ужлы, кудӥз мыным пуш дуннелы туж кыдёкын. Соин ик мон котырын но, наверно, ну, шуом, проектъёс, кудъёсыз мыным кыдёкын, но соос, шуом, уксё вайыны быгатысалзы, мон солы ноку ӧй басьтӥськысал. Вот со, наверное, ну, тырмымтэез, угось эмоциос соос кыкетӥ интыын луыны кулэ, но ӵемысь мынам эмоциосы монэн артэ котьку но. Котьку но. Куке Наталья Владимировна кошке кунгож сьӧры, мон куалекъясько. Мон куалекъясько, Наталья Владимировна уз берытскы ни шуыса. Вот чапак соин со герӟаськемын дыр, мон валасько, тӥледыз зэм но ӧтё кунгож сьӧрысь университетъёсы. Кызьы тӥ возиськиськоды, кызьы тӥ быгатӥськоды, яке малпанады вань-а кошкоды шуыса? Зэмзэ вераса, малпанам кошкыны мылкыды ӧвӧл. Зэм но трос ӧтёнъёс вань и Россиысь университетъёсы но, и, шуом, кунгож сьӧрысь университетъёсы но, но мынам вань сыӵе внутренний пока позиция туннэ нунал понна, что мон уг тыршиськы пегӟыны шуг-секытъёслэсь, и мон котьку шуисько: вот куке адямиос кошко кунгож сьӧры, но собере дышетыны кутско, вот тӥ озьы каре, тӥ тазьы каре, малы тӥ до сих пор озьы ӧд каре. Мон шуисько, но, конечно, капчи палэнысен учкыны, сием сиыны но шуыны, вот соос номыр карыны уг быгато. Трослы кулэгес котькудӥз адями ас интыяз, кытын со вань, лэсьтысал ке пичи ке но, маке но выльзэ. И, шуом, котькудӥз удыс со куазь интыськысал. Мыным татын умой. Мынам, зэмзэ вераса, татын вань сыӵе состояние зоны комфорта, шуод-а, мар-а. Мон тодӥсько, мынам туж котырам ӟеч адямиос вань. Мон тодӥсько, мон быгатӥсько кыӵе ке но удысэз азинтыны. Мон тодӥсько, мукет интые вуыса, мон быгатысал сое ваньзэ кылдытыны. Но юан кылдэ, а малы соку воштонэз, если тон сыӵе ик сообщество кылдытод отын? Малы татын уг яра, малы татын уг луы быдэстыны мар ке но пайдаёзэ асьме удмурт шаер понна? Соин ик вот та малпан монэ возе, конечно же. Туж тросэз шуо, номыр воштыны номыр уз луы. Вот асьмеос кыӵе ке гуэ мынӥськом. Но. Шуом, удмурт кылэн но, кунэн но, ну, вот огъя сыӵе югдур, и тросэз, ну, со, шуом, уг адӟо номыр умойзэ азьланяз. Ну, мон тоже куд-ог дыръя дыр шедьтыны тыршисько удмурт передачаосты но учкыны, и берпумзэ учки вал как раз «Улон сюресъёс» передачаез, куке Дарали Лилиен тӥ пумиськылӥды, и отын Лена, зэмзэ вераса, шонер вераз, что куке быдэс система, зэмзэ но туж шуг со системалы пумит мыныны. Но кызьы возьматэ история, котьку ваньмыз кошке спираль амалэн, и туннэ нуналэ, зэмзэ, мон соглаш, асьмеос туж, туж, туж шуг-секыт югдурын. Удмурт кыл ласянь но, вообще кылъёсты азинтон ласянь, быдэс Россиын. Но татын пусйысал, со ведь не только Россиен герӟаськемын, со герӟаськемын быдэс, быдэс, быдэс асьме мировой земной шарен, угось асьме лыдъян-чотанъёсъя, примерно 7000 кылъёс асьме дунне вылын. И тодосчиослэн пусъемзыя, 100 ар ортчыса, ровно ӝыныез соос бырыны быгато. Соин ик вот со герӟаськемын туж трос экономической ужпумъёсын, со герӟаськемын демографической, миграционной политикаен. Соин ик туннэ нуналэ асьмелэн самой валтӥсь задачамы со котькудӥз ас интыяз ужаны, сокем ӟеч, макем ачиз быгатэ. И соку асьмеос, по крайней мере, мынам малпамея, возьыны но утьыны быгатомы сое, мармы туннэ нуналлы вань на. Но луоз вакыт, шуом, 10 ар ортчыса, 20, 30 ар ортчыса, куке нош ик та, шуом, статичное состояние, со азинтӥськыны кутскоз. Соин ик кулэ нырысь ик оскыны, оскон котьку но адямилы юрттэ, кыкетӥез, мар ке но лэсьтыны, вот мае быгатӥськод, просто сое. Шуом, анай-атайёс огшоры верасько удмурт кылын пиналъёсыныз, со уже кыӵе ке но пайда, малы ке шуоно со кыл утиськоз одӥг семьяын, мукет семьяын, куинетӥ семьяын, соку, конечно же, кыл уз пыры. Соин ик котькудӥз бордысь туннэ нуналэ потэ, мар со лэсьтыны быгатэ та улонын. Наталья Владимировна, секыт ук визьмо луыны? Мон ӧй шуысал, со, мон туж визьмо шуысал, со огшоры дунне шоры учкон, просто котькудӥзлэн дунне шоры учконэз аслаз, кинлэн ке со сизьым буёл пыр адӟиське, кинлэн ке 17 буёл пыр. Африкаысь кылъёсын вань ньыль пӧртэм буёлэн гинэ дунне шоры учкон, мукетъёсаз тямыс, сизьым, куд-огаз 14 но. Соин ик котькудӥз ачиз быръе, мар солы та улонын кулэ. Берпуметӥ юан сёто. Вот али кыӵе малпанъёсын, мылкыдъёсын улэ Наталья Владимировна? Мар лэсьтыны кулэ али, туннэ, ӵуказе, ӵуказе улса? Мыным яке кинлы? Тӥледлы. Мыным. Но вообще мынам лель малпанэ, со туж-туж лель кудӥз, валамон, матысь дыре ноку уз быдэсмы, со мед луысал вылэм асьмелэн, ну, сыӵе центр, удмурт кылэз дышетонъя, шуом, институт, кудӥз лэсьтэмын луысал вообще туж вылӥ технологиосын, кызьы европейской университетъёсын, со мед луысал нимаз юртын, отын мед луысал туж трос пӧртэм направлениосты азинтыны луонлыкъёс, то есть со нимысьтыз сыӵе бадӟым современный инновационный центр, кытчы котькудӥз адями пыре ке, адӟе, вот, асьмелэн удмурт шаермы, удмурт элькунмы, со туж азинскем IT-технологиосын одӥг вамышын мынӥсь система шуыса. Но таиз вот сыӵе лель малпан. Но аслам малпанэ со, конечно же, ну, шуом, туж приземлённойгес. Во-первых, мед луысал тросгес дыр, со дыр юрттысал лыдӟыны со книгаосты, мар тыныд тунсыко, вераськыны, кенешыны соосын, кинлы тынад туннэ нуналэ дырыд уг тырмы. Со сяна, наверное, одӥгез валтӥсь малпанэ, сое вераны, наверно, шара шуг, но, зэмзэ вераса, туж жади, а мар-а шуод, мыным со туж ик уг тупа административной уж. Соин ик мынам потэ огшоры дышетӥсь луэме, малы ке шуоно огшоры дышетӥсьлэн луонлыкез туж трос ассэ но азинтыны, матысь адямиоссэ но азинтыны. Административной ужын со сётӥське вылласянь кыӵе ке но, мар тон лэсьтыны кулэ, мар тыныд карыны кулэ туннэ, ӵуказе, ӵуказе улса, соин ик со мынам пуш дуннелы кыдёкынгес. Вот со одӥгез лелез малпанэ тоже шуысал. Вот тӥ зэм но туж аспӧртэмлыко, Наталья Владимировна. Кин ке но вот ваньзэсты лёгаса, тубе со, тубатэтӥ вылӥын луон понна, мукетъёсызлэсь вылӥын. А тӥ куштӥськыны малпаськиськоды? Ну, малы ке шуоно, котькудӥзлэн аслаз дунне шоры учконэз, и вот кызьы мон верай ни вал, шуд со, куке тынад дунне шоры учконэд, но тынад пуш ощущениосыд, соос ог-огзылы противоречить уг каро. И куке тон тодӥськод, луонлыкъёс та дуннеын туж трос, быръы любойзэ сюресэз, соку со зэмзэ вераса шуд. Соин ик мынам потэ, мынам эшъёсылэн, мынам чыжы-выжыосылэн мыным, монэн кенешыны, монэн вераськыны дырзы тросгес мед луоз. Али мон соосты ӵем дыръя палэнтӥсько, малы ке шуоно кулэ ужаны, кулэ лэсьтыны, кулэ дырыз дыръя ваньзэ лэсьтыны, со одӥгез туннэ нуналлэн куронэз. Соин ик вот мынам потэ, чтобы, улон ведь на самом деле туж вакчи, и вуттыны кызьы ке дырез, шуом, валаса, шонер висъяны пӧртэм направлениослы но пӧртэм удысъёслы. Туж бадӟым тау, Наталья Владимировна, туннэ вераськон понна. Тау бадӟым асьтэлы. Кӧты ӧз тыры. Но пумиськылом на. Озьы мед луоз. Тау. Эшшо одӥг программа, эшшо одӥг тунсыко куно, аспӧртэм улон сюрес. Нош мар вералоз, усьтӥськоз-а мукетыз куное, ачим но тодэ арня ортчыса. Пумиськытозь.